Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas kongratula povu Timor-Leste ne'ebé selebra loron konsulta populár ba dala 25 ona iha tinan ne'e. Sekretáriu Jerál ONU António Guterres, liuhusi sesaun solene iha Parlamentu Nasionál, iha ámbitu komemorasaun loron 30 fulan Agostu ba dala 25. Sekretáriu Jerál ONU António Guterres, liuhusi nia diskursu iha Estádiu Munisipál Dili, iha ámbitu komemorasaun loron 30 fulan Agostu ba dala 25. Líder másimu ONU ne'e dehan, Timor-Leste nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku, ne'ebé promove rekonsiliasaun no respeita direitu umanu. Nune'e Timor-Leste sai nasaun demokrátiku, ne'ebé sai mós ezemplár ba nasaun sira seluk iha mundu. Nia mós promete sei nafatin hamutuk ho Timor-Leste, hodi luta ba dezenvolvimentu nasionál. Enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, ema hotu halo esforsu iha prosesu luta ba libertasaun da pátria ida-ne'e, liuliu juventude loriku asuwa'in, tanba ne'e Xanana apela ba jerasaun foun sira atu prepara an hodi luta ba dezenvolvimentu nasionál. Joven sira, juventude eroika, imi mak organiza povu tomak. Povu mak brani duni, povu mak bá vota. Loos. Ita hein tinan 16 atu komunidade internasionál, Nasoins Unidas, bele ko'alia ho Portugal, ho Indonézia, hodi buka daudaun ona dalan para solusaun pasífika iha Timor. Uluk kedas ita hatene katak ita labele duni inimigu ho kilat. Ita la simu kilat musan ida husi liur. Ita la simu kilat ida husi liur. Tan ne'e mak iha 1983, ita aprezenta proposta de solusaun negosiada ba governu indonésio, ne'ebé husu referendu, husu ba povu. Se povu hakarak ukun-an, imi sai husi ne'e. Ita hein tinan 16. Ida-ne'e mak hatudu saida mak ohin loron ita temi baibain: reziliénsia, determinasaun, korajen atu simu nafatin sakrifísius oioin. Husi rezisténsia klandestina, husi joven sira, barak mós bá kadeia, balu mate. Entretantu, Timor-Leste nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku, ne'ebé restaura ninia independénsia iha tinan 2002, hafoin manán iha referendu iha loron 30 fulan Agostu tinan 25 liubá. Maioria povu Maubere hili ukun rasik an, ho pursentu 78 resin. Reportajen Melda Fátima, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.